Hello, i dam kim tek hiam lawmte? Hih video sungah sum sim dan le sum vai hong gen ning. A masa in ah UN te ciaptehna leitungah sum currency nam 180 val om hi ci, UN te ciaptehna maw. Tuni-ah sum money le currency a kilamdanna pen ahih leh sum money i cih pen na khat peuhpeuh i lei nading ahi zongah i khek nadingah a kizang sumte pen sum kici maw. Currency cih pen hi leh sum mah hi na, a hang a pen hih pen kumpite bawl sum maw, kumpite tangpi zat dingah a bawl tawm sum. Gentehna US dollar tungah bang leh Federal Reserve Note kici dei, US dollar tungah. Kawlgamte ah Central Bank of Myanmar maw, ci dan khat. India te tua dan mah hi ding. Tuni-ah a zom ah currency tuamtuam le symbol maw, a pansang le US dollar maw, US dollar symbol pen hi S le a giat suk maw. Kawlgamte le Myanmar kyat kici maw, kyat a symbol pen le K S K a gol, S a neu. India te le Indian rupee kici hi a, Kawlte lai bang le tong ci ding na thum maw. Ciangah a giat phei nih. Malaysian ringgit, Malaysia te a hi le a symbol pen le RM hi ziau maw. Tun hi ei Zomite in hih dan a currency i nei hiam cih leh nidang a bel kinei ngei hi le kilawm. Nidang a pen independent dan pian lulu, feudalism system tawh ki-ukna sum bel i nei tam bel thei a, hang a dangka cih kammal kizang in ah tua pen bang sum hiam cih bel thei lo. A hang a dangka cih bel i kammal a om maw. Hihte bel kong at mawkmawk in ah, ahih kei leh hih dangka pen a dang khat hiam, dollar pen ei mite in dollar ci thei lo ci a dangka ci hiam cih ahi a le lah kei khialhna hi ven cih, a hang bel Zomite in bel dangka cih kammal kizang cih ciang gen ning. Tuni-ah sim dan ding nunga nambat sim dan video kong bawlna pan pawlkhat kong lak in ah hih dan pian mah tawh kibang in ah, a hang a themkhat kibang lo deuh hi in ah, bem pan a on ciang maw. Tua dan a sum sim dan pen i sim ciang in ah hih dan kisim maw. Tun sum bang le nambat khat tungsiah maw, one plus khat pan a tungsiahte, khat sang a tamzawte sim dan ahih leh hih pen hi leh pek khat kici maw, khat bek kici lo, pek khat kici. Hih pen hi leh pek 10 kici, ahih kei leh 10 zong kici, tua ciang a 100 kici maw, pek kici nawn lo, 100 kici, tua ciang a 1000, 10000, teng khat, awn khat kici maw. Tun a nihna nambat khat nuaisiah maw, sum nambat khat nuai, khat sang a tawmzawte sim dan ahih leh bem point bem khat, 0.01 pen hi leh ei pau a pia khat ci a kisim maw. Khat sang a tawmzawte i sim peuhpeuh ciang ei pau a pen pia kici. 0.01 pen pia khat, 0.05 bem point bem nga pen pia nga, bem point bem 10 pia 10, hih pen le pia 25, pia 50, pia 75, ciang a pia 99 cih dan. Tua ciang pia 99 khit ciang in ah pek khat kici maw. Tuni-ah a etkak nading a maw table dan kong bawl hi in ah, ei Zomite sim dan, US dollar sim dan, Myanmar kyat sim dan, Indian rupee sim dan, Malaysian ringgit sim dan maw. Pia khat pen ahih leh Mangte in 1 cent ci maw. Kawlte in hi leh tapia ci, Kalate in hi leh ek paisa ci, Malaysia te in hi leh satu sen ci, sen mah ci maw. A nihna pek khat pen hi leh US dollar ahih leh 1 dollar kici, Kawlte in ta kyat ci, Kalate in ek rupee ci, Malaysia te in satu ringgit ci. A thumna hi leh pek 10 ahih kei leh 10 kici maw hih pen. US ah 10 dollar kici, Kawlgam ah tase kyat kici, India gam ah das rupee kici, Malaysia ah sepuluh ringgit kici. Hih pen le 100 pen US ah 100 dollar kici, Kawlgam sum in ah taya kyat kici, India sum ah 100 rupee kici, 100 rupee, 100 rupiah, 100 rupees khat peuhpeuh kici. Malaysia sum ah hi leh seratus ringgit kici. Tuni-ah hih pen 1000, ei pau 1000 kici. US sum ah 1000 dollar kici. Kawlgam sum ah ta thaung kyat kici. India sum ah ek hazar rupee, ahi zong ah ek hazar rupees, ek hazar rupiah. Malaysia sum ah seribu ringgit. Tun hih pen 10000 pen hi leh US sum ah 10,000 dollar kici, Kawlgam sum ah ta thaung kyat maw, ta thaung kyat kici. Kawlpau bel nal khang na. India sum ah das hazar rupee kici, Malaysia sum a 10,000 ringgit kici. 1,000 pen US sum a 100,000 dollar kici. Kawlgam sum a 100,000 kyat kici. India sum a 1 lakh kici. Tuni a India te a at dan en leng tuam pha deuh hi ve. A dangte le group nih kikhen maw, comma pen thum thum ta kihal. India te pen comma a pansa pen thum ta kihal, a nihna nih a kihal hi ve. Gamdang, gamdang khempeuh bel thum thum ta, thum khit ciang comma khat ta koih den. India te pen a pansa teng bel thum khit ciang comma koih, tua ciang nih, comma nih, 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 nih ci a khen kik mah, India te pen tuam pha deuh. Malaysia sum a hi leh 100,000 ringgit kici. Tua ciang a, awn khat pen hi leh US sum a 1 million dollar kici. Sum hi zah na neih uh leh, million khat na neih uh leh nang pen millionaire hi ta maw. Kawlgam sum a hi leh 1,000,000 kyat kici, tan khat. India sum a leh 10 lakh maw, teng sawm, 10 lakh. Malaysia sum a leh 1 juta ringgit, 1 juta ringgit kici. Tua teng hi na tun hi pen a deihte in ut leh screenshot te ut leh save thei maw. Tuni a ban a hi leh, hi pen a thei nuam pongpong te a ding ci ni na, leitung a sum currency manpha pen teng maw. Hi pen Lulu Exchange te website pan kong lak hi na. A pansa hi leh Kuwaiti dinar maw. Kuwaiti dinar pek khat ciang na US dollar pek thum le pia 27. Nihna hi leh Bahraini dinar, BHD. BHD pek khat ciang na US dollar pek nih le pia 65. A thumna leh Omani rial, OMR. OMR pek khat ciang na US dollar pek nih le pia 60. A lina Jordanian dinar, JOD. JOD pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 41. Tun hi top 1 pan a top 4 ciang pen Muslim gam vive hi na, hi teng pen amau pen Arab mite hi na, amau pen a tam pen teng hi ve. Top 5 na hi leh British pound maw, GBP. British pound pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 25. A gukna Gibraltar pound, GIP. Hi Gibraltar pound le British pound bel a kibang le na, hi Gibraltar pen British te a territory khat hi na, a man zong kibang. GIP pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 25. Sagihna Cayman Islands dollar, KYD. KYD pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 20. Giatna Swiss francs, CHF, Switzerland te sum maw. CHF pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 11. Kuana Euro, EUR. Euro pen European Union gam 20 val bang a kipawlte a sum zat hi na, amau pen gam 20 val ahi hang na sum zat pen kibang na, tua pen Euro hi na, Euro pek khat ciang na US dollar pek khat le pia 4. A 10na leh US dollar. Tuni a tawpna ding na sum khekna thei nuam te a ding a Western Union pan a kong lak na September kha 17, tuni 15 US pan a Kawlgam le India khak nuam te a ding na a khekna hi leh US dollar pek khat ciang na India sum rupee 88 le pia 23 maw. Kawlgam sum a hi leh kyat 4,282 le pia 80. Malaysia pan a Kawlgam a khak nuam te a ding na a khekna ringgit pek khat ciang na India sum rupee 21 maw. Ringgit pek khat ciang na Kawlgam sum kyat 1,031. Australia pan na Kawlgam le India sum a khak nuam te ding na a khekna pen Australia dollar pek khat ciang na India sum rupee 61. Kawlgam sum leh kyat 2,860. Tua teng hi na, hih video a panna pan na a tawp dong nong etsak man a ka lungdam. Hih video pan na na manpha ahi zong a thutheih thakna na nei a leh hehpihna tawh like, comment, share le subscribe tawh tha nong piak nading un hong thum nuam ing ci tawng khum ning, lungdam.